Avec autres ceux on souhaitait voir ces deux joueurs évoluer ensemble, c'est exactement ce que l'on a eu, et le spectacle de France en valait nettement la peine. L'an passé, alors que les concepts avaient remonté de Toronimètre, ils avaient remonté également contre Toronto tout juste avant, comme ça, on était ensemble, et là, on disait avec le meilleur joueur au monde, il avait devancé, même s'il n'était pas apparent au classement comme tel,